أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali Allah kumpulkan di majelis ini, di tempat ini dengan segala nikmat dan rahmatnya. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, zahir batin. Dosa daripada kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga kita sabarataan diberi Allah kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur dalam taat ibadah kepada. Mudah-mudahan kita berikan keamanan dan dihindarkan dari segala macam bala musibah. Dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal yang ke-16. Adab kalakuan pukul beduk. Nah, ya kah? Nah, itu. Inggih. Dauh, ya. Bermula, tiada agama perintah pukul beduk, dan tiada ada beduk di negeri Arab. Maka yang dibuat memberitahu pada orang-orang akan waktu sembahyang, yaitulah adzan, yakni bang. Adapun itu beduk di tanah bawah angin. Nah, dapitannya tu bahari Indonesia artinya. Nah, di kada kita nih, dibuat itu napa bantuan adzan, memberitahu pada orang-orang yang jauh supaya mereka itu dapat tahu waktu sembahyang atau buka puasa atau waktu sahur. Maka jika dipukul beduk itu dengan sekadar hajat, maka tiada agama larang. Melainkan jika dipukul lebih dari mesti hingga berkumpul kanak-kanak berganti-ganti pukul, dibuat satu mainan, hingga bahwa ia menjadi suatu penggoda besar atas orang yang sakit atau yang hendak tidur, maka begitu rupa jadi tiada patut pada agama dan juga tiada ada patut pada adat negeri adanya. Nah, inggih. Jadi di sini ada adab nang mana sudah kita gawi, ya lah, kan mamukul dauh tu kita gawi sudah, ya lah. Inggih, dan memang sudah menjadi kebiasaan kita, ya kah, inggih, terlebih-lebih biasa hari Jumat, terlebih-lebih lah, artinya amun kada hari Jumat jarang pang bapukul dauh urang, ya kah. Inggih, kaya nang juhur, asar, maghrib, isya, waktu sembahyang lima waktu tu jarang pang, ya kah. Nang biasanya hari Jumat aja di wadah kita, ya kah. Inggih. Artinya masih ada lagi nang adat tersebut kita gawi, cuma kadang-kadang sekali aja dalam seminggu apabila hari Jumat, ya kah. Selain daripada itu kada. Nah, inggih. Jadi kita baca. Bermula tiada ada agama perintah pukul beduk itu dan tiada ada beduk itu di negeri Arab. Nah, jadi adakah di kitab itu misalnya yang kalau ingin perintah dalam agama, baik hadisnya dan sebagainya, memukul dauh, ya kah? Nah, jawabannya kadada. Kemudian misal pang walaupun kadada nasnya, ambilannya di kitab dan sebagainya, cuma di Arab, adakah di negeri Arab tu urang maadatakan kaya itu? Kada jua. Pulang nih, nah handak sembahyang nah. Nah, inggih. Nah, maka yang dibuat memberitahu pada orang-orang akan waktu sembahyang, yaitulah adzan, yakni bang. Ya kah, nah, azan nang iyanya, itu nang di dalam agama disyariatkan bila mana memberitahukan waktu sembahyang hampai, atau waktu berbuka puasa sampai, atau waktu sahur sudah sampai, dipukul urang, apa, diadakan urang misalnya beduk. Nah, itu adat. Nah, ya, kalau bahasa kita, kalaupun nang secara syariatnya itu adalah azan ketika handak sembahyang, ya kah? Ya memang kalau sejarah inggih, nah di kitab tu napa, setelah disyariatkan agama, kemudian Rasulullah lawan para sahabat inggih musyawarah. Inggih musyawarah napa nang dibahas? Macam apa caranya kita ini supaya memberitahuakan bahwa waktu sembahyang sudah sampai? Nang lima waktu nih. Macam apa caranya? Karena di waktu itu belum ada lagi napa, Allah Ta'ala mewahyukan caranya. Belum lagi, belum. Nah, inggih. Jadi musyawarah sahabat lawan Nabi kita macam apa caranya, ya kah? Inggih, setelah itu napa? Ujar salah satu sahabat, "Wahai Rasulullah, kita bunyiakan aja lonceng. Ketika sampai sembahyang sudah, bunyiakan lonceng, pukul lonceng tadi, ting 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 ting, kata. Ya kah?" Lalu napa jar Rasulullah? Jangan. Kenapa jadi jangan? Itu kaya macam orang-orang Yahudi. Ya kah? Inggih kaya orang ya Yahudi. Ya kah? Ada nang ting, ya gini kan kaya itu imbahnya masuk rajin ke tempat ibadahnya tuh. Nah, ada jua di apa, di catuknya. Ada jua lah, nah, inggih nang buhan ya Yahudi lah. Ya kah, wahini kan Hindu Buddha ngarannya nih. Nah, kan jadi macam itu. Jangan jar Nabi, itu sama lawan buhannya kaina. Kada jadi. Kan kaya itu, musyawarah ini kan kaya itu, artinya ada pendapat silahkan. Ya kah, inggih, artinya nang pendapat tu nang bujur kah, nang setengah bujur kah, diungkapakan jua. Munnya kah setengah bujur, berarti cari nang bujur, nang setengah bujur kada usah dipakai, kan boleh aja. Ya kah, inggih, cuma kada boleh sarik jua mun kada dipakai orang, sarik misalnya, ya kalo, inggih, itu jangan dibawa rapat lagi ta. Inggih, kada boleh sarik. Nah, inggih. Jadi sudah kada dipakai. Kemudian apa lagi? Ujar sahabat lagi napa? Diriakan apa? Bendera. Oh, lah bendera. Jadi kena di atas gunung ini ya kalo, inggih, adakan bendera, naikakan bendera. Ya kah, inggih, naikakan bendera, dikibarakan misal tah waktu sembahyang. Nah, inggih, ketika hampai sembahyang naikakan bendera tadi, artinya tanda itu hampai sembahyang. Jangan jar Nabi, itu kaya Nasrani. Kenapa bahari kaya itu? Ya kah, inggih adatnya. Kemudian pendapat yang ketiga, ujar Nabi, ujar sahabat napa lagi, nyalakan api jar Rasulullah. Ya kah? Inggih, kan wajar. Misalnya ya kah, inggih, jar Nabi kan apa, jangan mengikuti misalnya jua secara apa, secara akal jua, amunnya misalnya lonceng dibunyiakan orang nang tuli kada mendengar. Ya kah? Ya kah? Nah, ya kah, inggih, dan sebagainya. Jadi pantas saja kemudian lagi napa jar Nabi, jangan apa, menyalakan api. Kanapa garang itu gawiannya orang Majusi, penyembah api, penyembah matahari, api dan sebagainya, ya kah? Nah, inggih. Jadi jangan jua, inggih. Kemudian riwayatnya Sayyidina Umar. Nah, ujar Sayyidina Umar, kaini aja nah, suruh, ya kah, inggih, salah satu sahabat, ya kah, bahasa kitanya bamadahakan hampai sudah sembahyang dengan suara nang lantang, basuara aja. Nah, inggih. Nah, pada ketika itulah turun wahyu kalimat-kalimatnya tuh. Nah, hanyar ada nang kaya aja sekarang. Nah, macam itu, ya kah? Inggih. Nang pertama disuruh Nabi azan adalah Sayyidina Bilal bin Rabah. Itu pertama, itu muajinnya Rasulullah itu. Ya kah, inggih, sahabat yang luar biasa, inggih, termasuk muajinnya Rasulullah. Yang Bilal itu adalah sahabat yang hebat. Ya kah, walaupun dahulunya Bilal bin Rabah itu adalah orang budak, ya kah, orang nang Jaka bahasa kitanya nigru, ya kah? Orangnya hirang. Inggih, hirang banar, ya kah? Inggih, kada nang hirang kaya kita, kada, kita ni hirang, masih hirang lagi buhannya. Ya kah? Nah, macam itu, orangnya budak pulang, cuma hibat imannya. Nah, karena sejarahnya ketika inya baiman, Bilal bin Rabah ini sebelum ditukari Nabi, sebelum dimerdikaakan oleh Nabi, Bilal bin Rabah itu adalah budak yang mana senantiasa disiksa oleh majikannya karena baisian majikan kafir. Ya kah? Nah, sampai-sampai siksaannya Bilal bin Rabah itu napa? Diletakkan di atas batu nang besar, ya kah? Inggih, kemudian diletakakan pulang batu nang ganal pulang di atasnya. Nah, itu halah di tangah padang pasir. Itu siksaannya Bilal. Ya kah, inggih, tujuannya tuannya napa? Supaya Bilal ini ampih baiman. Nah, cuman apa? Karena imannya yang kuat, tetap baiman sampai parak mati, Nabi kita tahu, ditukari Nabi, dimerdikaakan tu Bilal bin Rabah. Lah, itu muadzinnya Rasulullah. Inggih, pokoknya tiap-tiap ketika Rasulullah di zaman itu azan siapa di Madinah itu pasti Bilal bin Rabah, ya kah? Sampai Bilal bin Rabah itu kada azan lagi di ketika Nabi kita meninggal dunia. Nah, ketika Nabi kita meninggal dunia, maka Bilal bin Rabah kadada azan lagi terdengar, ya kah? Kenapa jadi kadada azan lagi? Karena ujar Bilal, aku kada sanggup lagi mautarakan azan. Karena ketika aku azan itu pasti kaingatan Rasulullah. Macam itu, ya kah? Ini pasti kaingatan Rasulullah. Kada kawa lagi ulun. Nah, ya, nah, kisahnya hijrah ke negeri Habasyah tu, hijrah kisahnya nih. Ya kah, kenapa garang kada tahan lagi, Nabi kadada nih. Ya kah, inggih, kada kakaruan lagi, bagawian kada kakaruan lagi, makan dan sebagainya, aja hijrah aja sudah, meninggalkan Madinah. Inggih. Lawas kisahnya ninggal Madinah nih. Inggih. Ketika itu napa Rasulullah menemui Bilal dalam mimpinya, artinya, mapang ikam purunnya meninggalan aku di Madinah. Ya kah, inggih, kadada ka Madinah lagi, lawas banar sudah. Nah, lalu pada ketika itu Bilal ke Madinah pulang. Ya kah? Inggih, hijrah ke kubur Nabi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar menemui Bilal. Ujar Abu Bakar, "Wahai Bilal, lawasnya kami nah kada mendangar azannya pian." Bahasa kita nih. Inggih, handak mendangar pang azannya pian pulang nang kaya bahari. Jar Bilal, kada kawa ulun. Ya kah? Kenapa jadi kada kawa? Kaingatan Rasulullah. Sudah. Umar pulang meminta, kada kawa jua. Inggih. Sampai pada ketika itu yang meminta lawan Bilal bin Rabah adalah Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Ya kah? Ketika yang badua ini minta lawan Bilal, "Wahai Bilal bin Rabah, nah, kami handak mendangar jua, inggih, azannya pian, inggih, di waktu ketika kai ulun ada." Ya kah? Melihat Hasan lawan Husain, yang mana riwayahnya kan Hasan itu mirip Rasulullah mulai hujung kapala sampai pusat. Inggih, adapun Husain mulai pusat sampai ka batis itu mirip Rasulullah. Nah, ketika badua ini batatai bahasa kitanya kaya Rasulullah saikungan. Hakun Bilal. Hakun Bilal lah, inggih, ketika itu azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, iyalah, inggih, terus azan. Ketika sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, pada ketika itu napa Bilal bin Rabah kada kawa menarusakan lagi. Inggih, pada ketika mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kada kawa lagi menarusakan, senantiasa bahkan rubuh, pingsan. Nah, kenapa? Kaingatan Rasulullah. Yang hebatnya lagi napa? Pada ketika Bilal bin Rabah azan, seluruh kota Madinah tumbur. Tumbur luar biasa. Kenapa garang? Bahkan berkata mereka, ya kah, ini adalah suara azannya Bilal bin Rabah yang hanya terdengar di ketika Rasulullah hidup. Bahkan buhannya baangan-angan, berarti mudahan Rasulullah hidup pulang ini. Ada pulang Rasulullah, baangan-angan nih buhannya. Jadi yang mana di pasar ke masjidan berataan. Nang di rumah kaluaran berataan. Kenapa garang? Handak menyaksiakan ini Bilal bin Rabah, inggih, muadzinnya Rasulullah yang hanya didengar azannya ketika Rasulullah ada. Bahkan buhannya baangan-angan, mudahan Rasulullah hidup pulang. Itulah, inggih, itu Bilal bin Rabah luar biasa, ya kah? Nah, muadzinnya Rasulullah yang jar Nabi, Bilal bin Rabah ini, inggih, kelebihannya diberikan Allah, Di dalam surga sudah ada terdengar jejak langkahnya Bilal. Nah, sudah dalam surga sudah ada. Ya kah, katapak, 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 katapak. Suaranya tah bajalan dong, kita ketahuan. Ya kah, kaya di rumah tuh kawan balima, jalan kawan, jalan nang balima tuh lain-lain. Ya kah, misalnya kita bagintip lain-lain tuh ketahuan. Ya, oh si anu lalu. Kan ya lah, ini kaya itu jua Rasulullah mendengar, oh ini adalah bunyi jajak langkahnya Bilal bin Rabah. Oh, ini hebatnya Bilal nih. Ya kah? Nah, inggih itu Bilal bin Rabah, ya kah? Nah, inggih. Nah, jadi kembali itu adalah muazinnya Rasulullah lah yang pertama. Nah, di kota Madinah. Nah, inggih. Karena hebat ya kalah inggih adzan itu, ujar Nabi jua, "Lau ya'lamun nas ma fin nida'i was safil awal, summa lam yajidu illa ayastahimu alaih lastahamu." Au kama qala Rasulullah. Ujar Nabi, jikalau manusia ni tahu inggih apa balasan Tuhan bagi urang nang azan, apa balasan Tuhan bagi urang nang saf pertama, maka mereka memperdapatinya baundi. Lah inggih baundi. Nah, ya kah inggih, kanapa garang saking handak barataan. Ya kah inggih baundi, bagilir jaka bahasa kitanya ajan. Kanapa garang? Karena balasan Tuhan ganal banar, jakanya kita tahu. Ya kah inggih. Napa garang balasannya ya Allah inggih, nah di antaranya azan dulu. Kita bahas azan. Yughfaru lil muadzini muntaha adzanihi wa yastaghfiru lahu kullu ratabin wa yabisin. Bahwasanya memintakan ampun bagi urang nang azan sampai terdengar ka mana azannya. Ya kah? Itu mintakan ampun. Inggih, wa yastaghfiru lahu kullu ratabin wa yabisin, dan memintakan ampun pula napa baginya oleh tiap-tiap makhluk Tuhan nih nang basah lawan nang karing. Ya kah, artinya nang benda hidup lawan benda mati. Ya kah, meminta ampun barataan. Nah, itu bagi urang nang muadzin tadi kan hebatnya kaleh. Nah, ya kah inggih. Nanti ka situ aja sudah. Asa kapingin barataan azan. Ya kah inggih. Cuma ada patugasnya sudah. Barabut pacangan. Ya kah? Inggih, kacuali ja sin aku kada kawa. Nah, ya tah. Ya. Inggih. Artinya napa? Balasannya luar biasa besar. Nah, inggih. Walahu mislu ajri man shalla ma'ahu. Dan baginya napa lagi memiliki balasan pahala seperti orang yang sembahyang besertanya sebabnya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, datang 10 orang nih ka langgar ka masigit ya lah, maka pahala nang 10 tadi dapat jua inya nang azan tadi. Nah, datang 20, datang 30 mah. Ya kah inggih. Jadi napa luar biasa pahalanya. Nah, inggih, datang nang ratusan mah. Inggih, luar biasa. Bahkan apa di kitab kanal adzanu afdala minal imamah. Bahwasanya azan itu lebih afdal daripada imam. Ya kah? Kenapa garang pahalanya banyak, imam haja sebab inya datang. Ya kah? Nah, macam itu ya, inggih. Nah, itu dapat, makanya pantas saja ujar Nabi kembali, jakanya tahu inggih balasan Tuhan bagi urang nang azan barabut, maka baundi hakun haja. Nah, lawan sabuting lagi napa balasan yang luar biasa jakanya kita tahu saf awal. Ya kah? Nih kita nih, ya kah? Inggih, walaupun kena bidakah lakian lawan binian? Nah, memang bida. Kalau lakian saf pertama paling afdal. Kalau bibinian saf terakhir paling afdal. Nah, iya jar bibinian tuh kami di balakang haja tuh nang rajin tuh. Ya kah? Pas haja kah itu? Nah, di kitab itu balum tuntung lagi bahasannya. Bibinian paling afdal di saf pambalakangan. Tinggal situ haja kah? Balum lagi, balum habis. Lah inggih, kena iya mun tinggal situ haja mendangar atau gurunya tinggal situ haja memadahakan, yang di balakang haja tuh di muka kusung haja. Ya kah? Ya kan macam itu tuh di mana haja tuh pinanya. Nah, padahal ada lagi sambungannya di kitab itu. Kanapa garang jadi saf pambalakangan bibinian tuh afdal? Karena takutan kalau ada fitnah. Kan makin di muka baparakan nang lakian kena. Kalau bajingukan. Anu mungkin kaya itu. Pokoknya di kitab tuh ketakutan kalau ada fitnah. Fitnah tuh ya barangkali bajingukan, ya kah inggih. Kalau pina malihati laki urang, ya kan, nah, macam itu, atau laki urang maniti saurang, kan macam itu, kalau kaparakan lawan lalakian. Itu kalaunya ada fitnah, wahini pang badinding. Ya kah? Ada lah fitnah lagi kadada. Bajanguk kada kawa am. Ya kah? Malihat gin kada am muhanya, ya kah? Nah, berarti fitnahnya ada kah kadada kah? Kadada. Kalaunya kadada fitnahnya, kembali sapertama jua bibinian nang afdal. Nah, kaya itu. Nah, jadi bibinian afdal nang pamulaan jua. Ya kah? Karena kadada fitnahnya. Bahari wajar, bahari, ya kah? Inggih. Inya jarang malihat bibinian. Ya kah? Bisa di situ ada kesempatan handak malihat bibinian inya. Nah, ya kah? Ini kada di langgar, ya Allah, di luar langgar baliau binian. Nah, ya kah? Nah, jadi kada fitnah lagi. Jadi tetap, inggih, karena kadada fitnahnya, maka saf yang afdal bagi binian di muka jua. Nah, kaya lakian. Nah, inggih, jakanya tahu saf pertama tu pahalanya barabut jua. Ya kah? Inggih, ya paling lah. Inggih, nang dijaga nang di balakang imam. Artinya napa dijaga tu maksudnya? Amun kawa, nang kawa jadi imam jua. Itu aja. Inggih. Inggih, ini kada kawa aku di muka jar. Di pinggir jua maka kulir di muka. Ya kah? Inggih, jadi nang ibaratnya tu misal jua tu ada pilihannya, nang kawa jadi imam jua, andak di muka, di balakang imam, saurang di pinggir-pinggirnya aja. Nah, kaya itu. Amun ada, mun kadada pang, sama haja barataan, sama jua. Artinya jarang jua jadi imam aja kada apa-apa. Insya Allah aman haja tah. Ya kah, kada nang takutan banar, busi imam batal ja, jarang jua satahun sakali kada. Jarang jua ya kah. Nah, inggih kan itu alasan aja. Yang iyanya kadang-kadang kita ni kulir, ya kah, maisi pertama, saf pertama tu kulir, napa kah alasannya? Takutan membaca doa ketika kada disurung imam jua, miknya. Ya kah, inggih, kadang-kadang di muka imam kipas anginnya tabanyak, di balakang imam bakipas angin jua. Jadi alasannya tu tipis saja lah. Jadi artinya napa? Ayu kita berlomba-lomba dalam kebaikan nih. Pahalanya ganal banar saf pertama itu. Ya kah? Itu jadi pahalanya ganal banar. Inggih, jakanya kawa bahasa kita itu kada sampat bahundungan, kada sampat. Nang ada badadahuluan. Ya kah? Inggih. Padahal imam itu kalau aturan asal, bila mana handak maangkat takbir, lihat dulu kiri kanan. Saf pertama tu sampurna sudah, hibak kah sudah, kada kah? Amun balum sampurna, dilarang maangkat takbir. Sebenarnya kaya itu. Ya kah, cuma walaupun kada wajib kan, cuma sebenarnya kaya itu aturannya. Jadi lihati dulu, hibak kah kada kah. Inggih, wahini pang ngalih madang kaya itu, kada bahibakan. Kanapa garang? Ini urang mahadang maangkat takbirnya kamasukan ka langgar. Ya kah? Jadi ngalih. Jadi kadang-kadang angkat ha, ya kah, hanyar nang gasakan tu maisi saf pertama, ya kah? Kanapa garang? Itu pang sudah bedanya. Ya, beda pemahaman, ya kah? Inggih, beda pengetahuan, beda pengamalan, ya kah? Nah, macam itu pang. Padahal nang pasnya tadi, jakanya kawa tu sebelum angkat takbir tu imam susun sudah rapi di belakang imam tu, hanyar makbir, Allahu Akbar. Nah, coba kembalilah sudah. Ya kah, jadi kita aja lagi paham-paham, ya kah? Inggih, ayu, kalau pahalanya ganal, kesempatan bagi kita. Ya kah, insya Allah aman aja. Saf pertama tu kada membahayakan banar, kada. Ya kah? Inggih. Pahalanya ganal jua. Nah, sama kaya azan jua ganal pahalanya. Nah, cuma kalau saf pertama itu nang didahuluakan, jangan mulai pinggir maisi, sabuting ja. Jadi ambah di tangah kan ini imam, makmum di tangah belakang imam dah. Nah, ambah di sini ka mana? Di kanan imam pulang. Ini susunannya kaya itu. Ambah di kanan pulang, kiri pulang, kanan pulang, kiri pulang. Jangan mulai hujung badahulu, jangan. Lainnya ada kadang menghadangi di hujung badahulu. Ya, inggih, mahadangi hujung nang di tangah ni kusung, ini jangan. Ya, isi dulu, rapati dulu, hanyar ka hujung, ka hujung. Nah, kaya itu. Itu aturan jua, artinya kita memakai ilmu, ya kah? Nah, inggih. Dirapati dulu mulai tangah. Inggih. Ya, itu aturan lah. Aja kembali lah, nah, gitu saf pertama tadi. Nah, gitu. Jadi kelebihan azan luar biasa, ya kalau pahalanya luar biasa. Sampai-sampai tadi, sampai ke mana suara kita azan tadi, sampai ke sana jua mintakan ampun makhluknya Allah nih. Bahkan nang makhluk benda mati, benda hidup meminta ampun, ampun barataan. Bahkan dapat pahala seperti orang nang sembahyang, nang sebab datang panggilannya tadi, sembahyang orang 10 20, maka inya dapat pahala jua. Nah, gitu. Nah, kemudian lagi napa? Bagi kita pang nang mendengarkan azan itu kada kawa badua batiga, pasti saikung aja. Nah, inggih, kita nang mendengar pun ada jua mendapat kelebihan. Nah, inggih, napa di antaranya bagi kita nang kada azan, man qala misla ma qala hadza yaqinan dakhalal jannah. Nah, inggih aja. Misal nang bilang bakalahian jua mabarambutakan azan, kada usah aja. Pian aja azan, karena terutama dulu pian misalnya napa tabagus azannya aja, pian memang sudah tugas pian azannya aja, kada usah barabut-rabut lah. Ya kah? Nah, inggih ya. Bapang kita nang mandangari pang supaya jangan kalah jua pahalanya napa aja, dangari urang azan dan disahuti. Nah, kaya itu. Sahuti supaya jangan kalah pahalanya. Kenapa garang? Karena orang nang membaca seumpama orang, seumpama azan tadi, inggih yaqinan dakhalal jannah. Yaqinan pasti. Nah, dakhalal jannah, masuk ke dalam surga. Definisinya masuk ke surga apa? Mati husnul khatimah, jar abah guru bahari. Ya kah? Nah, kita nih kan kada azan. Inggih, kita nih hadir aja misalnya mendengarkan azan, atau misalnya kita di rumah kah mendengarkan azan. Ya kah, inggih, kita dengarkan lawan mun kawa kita jawab. Ya kah, inggih, jawabannya belajar sudah. Ya kah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama, asyhadu an la ilaha illallah, itu jua, asyhadu anna Rasulullah, itu jua, hayya 'alas shalah, la haula, ya kah, hayya 'alal falah, la haula. Nah, macam itu kita jawab macam itu jua. Napa? Insya Allah itu adalah amalan husnul khatimah. Nah, ya kah? Jadi kita jawab itu, itu hadiah kita nang mendengar. Nang azan sudah inya dapat pahala, udah pahala azan. Kita nang mendengar pang aja, kita cari jua napa pahala balasan husnul khatimah. Kita dangari inya azan, kita jawab. Nah, inggih. Nah, bahkan ada sebaliknya kaina. Urang nang azan, inggih, kita ni mendangar, lalu kita ni jauh menjawab, mendangarakan aja kada, menjawabnya kada jua, artinya berbicara, bepandiran sesuatu nang sia-sia. Nah, itu. Ya kah, inggih. Maka itu balasannya napa? Ciri kena mati dalam su'ul khatimah. Urang azan pandir haja. Ya kah? Urang azan makin banyaring jua pandir. Kanapa kan kada kadangaran jar urang azan pang jar. Nah, urang azan TV dinyaringi pulang, jar dimatii TV dahulu supaya dangar azan. Ya kah, radio dimatii, bapandir ampihan dulu, sunyi dahulu, ya kah? Nah, kanapa? Memang kaitu adabnya. Kalau balasannya Tuhan urang nang mandangari azan menjawab azan husnul khatimah, insya Allah urang nang kada mandangari azan pang, bahkan misalnya bapandiran nang sia-sia, itu ciri su'ul khatimah, ya kah? Nah, jadi penting jua kah kita nang mandangar nih, ya kah? Nah, jadi urang bahari tu ya kalo inggih matii TV sanja sudah ya. Urang azan paling kada digimiti, ya kah? Dangari urang azan tu nah sudah, jar han. Bagusnya. Nah, memang kaitu itu lah. Nah, inggih. Nah, sampai kena kita napa pahalanya tu napa sampai kita tuntung azan badoa, ya kah? Inggih jar Nabi, barang siapa mendangari azan dan berdoa, hallat lahu syafaati yaumal qiyamah. Insya Allah kaina mendapat syafaatku di hari kiamat. Han, badoa pulang imbah azan dah. Inggih, bahkan doanya ditambah. Kanapa jadi ditambah doanya? Karena di waktu nang mustajab, doa dikabulakan di antaranya imbah azan. Jadi imbah azan tu pian lah inggih nang biasa tambahan doanya nang kaya guru-guru kita, orang-orang salih itu ada tambahannya. Di antaranya napa? Rabbighfirli wali walidayya lima kali. Inggih, jadi imbah tuntung azan Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sampai innaka la tukhliful mi'ad, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali, lima kali hanyar warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, sampai situ ditambahi urang. Ya kah, inggih. Jadi tambahannya pulang nang kita maumpati guru-guru kita atau orang-orang alim itu tambahannya. Ya kah, inggih, jangan nang sampai innaka la tukhliful mi'ad haja tu kada, tambahi pian. Kanapa ditambahi? Tampulu ini waktu keadaan nang mustajab doa. Ya kah? Napa tambahannya? Bingung aku aja, umpati orang-orang salih aja, orang-orang alim. Napa tambahannya? Rabbighfirli wali walidayya. Inggih, Rabbighfirli wali walidayya lima kali. Hanyar warhamhuma kama rabbayani saghira. Nambah lima kali tadi. Hanyar Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Nah, hafal aja insyaallah barataan lah. Langganan aja sudah itu. Ya kah? Nah, inggih. Jadi tambah doanya, kenapa? Waktu mustajab. Nah, ya kah? Nah, inggih. Nah, jadi azan. Nah, jadi kembali azan adalah syariat kita dalam agama ketika hendak memasuki waktu, ketika masuk waktu sembahyang. Cuma azan kembali, azan itu bukan hanya disunatakan ketika handak sembahyang, bahkan disunatakan apa di antaranya ketika anak baru lahir. Nah, wa yusannul adzanu wal iqamah fi udzunail maulud. Nah, ya kan disunatakan azan lawan qamat di dua telinganya orang nang baru dilahirakan. Nah, ya kah? Wa yakunul adzan fil yumna wal iqamata fil yusra, ya kah? Bahwasanya azan itu di talinga kanan, wal iqamatu fil yusra, dan qamat di talinga kiri. Nah, kaya itu kalah. Ya kah? Nah, jan kita baru lahir, inggih diajanakan, ya kah? Nah, makanya ujar ulama, indra yang pertama diberikan Allah setelah lahir itu bukan penglihatan, lain. Inggih napa? Pendengaran. Ya kah? Makanya diajanakan langsung tuh. Ya kah? Inggih diajanakan langsung tuh, ya kah? Nah, ajan. Qamat telinga kiri, ya kah? Kenapa? Supaya inna man fa'ala dzalika bihi, man fa'ala bihi dzalika lam tadurruhu ummus sibyan. Supaya jangan diganggu oleh ummus sibyan. Napa ummus sibyan tu napa? Tabi'atun minal jinni, termasuk daripada bangsa jin nang mengganggu kekanakan. Nah, ya kah? Ini kada jadi napa? Supaya jangan diganggu ummus sibyan tadi nang sebangsa jin tadi, napa diajanakan, diikamatakan, ya kah? Nah, inggih, menghadap kiblat dan sebagainya. Nah, itu baru lahir lah. Nah, inggih macam itu. Banyak lah sunat ajan tu banyak. Ya kah, di antaranya ketika kebakaran. Ya kah, di antaranya ketika ketakutan. Ya kah, inggih binatang ketakutan kita azan. Di antaranya apa lagi, waktu sarik. Nah, ya lah, inggih sarik ya, misalnya aja baik aja bawa ajan aja. Ya kah, inggih kenapa garang? Supaya ampih hantu syaitannya hilang. Ya, karena azan, ketika azan tu napa? Syaitan tu bukahan. Ya kah? Bukahannya. Nah, inggih. Jadi banyak sunatnya tah. Aja sudah lah. Nah, inggih. Kembali, jadi itu azan itulah nang disyariatakan ketika memasuki waktu sembahyang. Adapun itu beduk di tanah bawah angin, ya, gitu lah. Indonesia artinya dibuat bantuan azan. Nah, itu membuat aja bantuan aja. Artinya apa? Kan bahari mikrofon ini kada banyak atau mikrofon kadada sakalinya. Ya kah, inggih, atau ada jua cuma kada nyaring kaya wahini lagi, belum, curung kadada lagi. Ya kah, lalu bantuannya ajan supaya orang tahu, pukul ai. Ya kalo inggih beduk tadi, dauh tadi, kedengaran daung-daungnya alah kemana-mana. Nah, berarti membantu azan. Wahini pang kada dipakai orang lagi karena sudah ada mik. Ya kah, paling kada tadi dipakai supaya adat ni terus haja lagi. Jumat nah lagi sakali. Ya kah, ketika Jumat dipukul orang, ketika ada Jumat pang kada ai. Nah, ya kah, nah inggih. Itu adatnya tah. Jadi memberitahu orang pada orang-orang yang jauh supaya mereka itu dapat tahu waktu sembahyang atau buka puasa atau waktu sahur. Jadi bahari tu handak buka puasa catuk dauh, waktu sahur catuk jua dauh, ya kah? Kanapa garang mun kada kaitu orang kada tahu karena mikrofon barangkali balum ada. Ada jua cuma kada nyaring jua. Nah, maka jika dipukul beduk itu dengan sekadar hajat, maka tiada agama larang. Nah, ya kaya sahajatnya haja. Nah, hajat juga napa tadi? Agan membangunakan orang sahur. Agan orang supaya tahu masuk waktu. Ya enggak? Agar orang tahu ini sampai sudah waktu buka puasa, berarti ada hajatnya, maka kada dilarang. Melainkan jika dipukul lebih daripada mestinya, ya kah, inggih, lebih daripada mestinya. Artinya napa? Lawas banar mukul. Ya, berarti lebih tah. Atau di luar waktu sembahyang, inggih dipukul jua. Ya kah, inggih, atau manangah malam, balum sahur lagi, dipukul jua. Maka inggih itu dilarang. Nah, artinya kada mesti. Hingga berkumpul kanak-kanak, berganti-gantian memukul misalnya, dan dibuat satu mainan misalnya, hingga bahwa ia menjadi suatu penggoda atau pengganggu nang menyakiti atas orang yang sakit atau yang handak guring. Nah, ya, jadi orang nang garing kada taguring urang nang guring tabangunan jadinya, maka itu napa kada dibulihakan lagi. Ya kah? Jangan macam itu, ya kah? Maka dengan begitu rupa jadi tiada patut bagi agama dan juga tiada patut bagi adat negeri adanya. Ya, jadi kada patut lagi lah, jangankan perkara nang harus nang kaya itu, kan beduk tu kadada jua syariatnya itu. Jadi berarti perkara nang harus saja lah digawi, silahkan, kada digawi silahkan. Bahkan ibadah haja nang nyata-nyata ibadah, nyata-nyata ibadah. Misal kita mengaji, mengaji kita ya kalo, inggih. Ada saja orang nang guring, napa kita disuruh adabnya jangan tapi nyaring. Kan kaya itu. Ya kan kada adabnya. Ya kan macam itu, inggih. Ada adabnya. Nah, di kitab adab lagi napa kita sumbahyang, sumbahyang tu bagus lah, bagus banar. Inggih, cuma amun kawa kaya di langgar di masjid jangan di muka lawang, kasihan urang lalu. Kan ada adabnya pulang. Ya kan mun di muka lawang sumbahyang talimpasi urang, badusa urang. Nah, kan itu ada adabnya jua, jangan berarti kan. Jadi walaupun kita ibadah, dasar ibadah, cuma kalaunya ada kurang bagusnya, kadang-kadang disuruh jangan. Inggih, kada jar ini ibadah nang nyata kepada Allah, nang manyuruh jangan pun itu syariatnya datangnya dari Allah jua, kan kaya itu. Ya kah? Nah, inggih. Kaya misal ya kalo inggih ada urang tuha, urang ni tuha, ya kah inggih, sekalipun urang tuha tadi jahil, arti jahil tu kada alim, kada bailmu, tatap kita hormati, ya kah? Kanapa demikian? Karena menghormati urang nang tuha disuruh. Menyayangi urang nang anum disuruh. Nah, kan macam itu. Inggih, walaupun seorang misalnya napa, seorang alim cuma anum, ya kah? Seorang paibadah cuma anum, tetaplah hormat nang tuha, tetap ya hormat nang tuha. Kan macam itu, ya kah? Inggih, itu ngarannya adab ngarannya. Makanya al-adab fauqal ilmi. Nah, ya kah? Inggih, adab itu di atas ilmu. Inggih, jadi kembali, ya kah? Jadi kalaunya kada patut, jangan digawi. Inggih, bahkan tadi sekalipun perkara ibadah, apalagi perkara nang harus, ya kah? Jangan di sini. Nah, sudah habis pasal yang ke-17, adab atau aturan membaca Quran atau membaca maulid. Nah, inggih. Jadi ini mungkin perkara adab nang insya Allah terpakai kita, ya kah? Karena baca terpakai karena kita membaca Quran, karena kita baca maulid dan sebagainya. Ada adab-adabnya kayaknya. Inggih, supaya napa garang? Supaya ketika kita beadab itu memberikan bukan sekadar pahala. Nah, itu dahulu. Inggih, zikir tu amun kita beadab, dengan adab membacanya bukan sekadar pahala kebaikan yang kita dapat, bahkan derajat nang tinggi kita dapat. Nah, inggih. Bila mana kada pakai adab pang, itulah ngarannya kena zikir hasanat yang kita dapat hanya kebaikan pahala haja, cuma derajatnya biasa, kada ada. Ya kah, cuma pahala membaca itu aja. Ya, kenapa? Karena kada pakai adab tadi. Jadi mun kita pakai adab, jauh lebih nilainya di sisi Allah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberinya taufik hidayah kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita, mengabulkan daripada segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki kita yang halal, mudah dalam mendapatkan. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita barataan ziarah Makkah dan Madinah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.